Mwancho mwaligeria skuru yoboroso ya Nyachogochogo DEP yachagetuko mwaka bweri ya mochi mikianda 50 ime ward ya Bosamaro ensemwe bunge West Mugirango county ya Nyamira nigo yasirwa na mabati emerongene no musamaria engineer Adams Mwachenwa eligo teacher ebirasi bibigotwa Kolengana no mworokia monene bwe skuru eyo Ivan Sonyari nigo hagoteba buna hagati y'ebirasi 14 nigo 12 bigotwa ime nigo kobomo n'abayibuli bateba mbiye mono asesiro y'amabati ayo buna gutumanya umuriketo Steven Nyarikembonde ase skuru yoboroso ya Nyachogochogo yachagete 1960 eyo bwate birasi 14 hasi 12 gati ebyo bigotwa ime nigo rero banyoro mogoko mega ya engineer Adams Mwachenwa kubwatoka amabati emerongene ligo chigosira egati ya mabati yebirasi ebigotwa ime seriete banisonde kyonyali mwari teacher Nyachogochogo DEP mbuya mona sons abayiboli baito mbakwana no mweshimiwa Adams bagacha bagante na Adams wanchire koleta mabati 40 asirituko lya lero nabone kene koletira mabati ayo skuru yeito oya jagete 1960 ibirasi obire 14 lakini ibirasi 12 iyo bigotwa abana abajandegete omweshimiwa Adams bona gatokonyire na abande to wapil baje gotokonya tira habisi yaye wetera Andrew Onyancha Onsase niga ene kiringa omunchinia Adams Mwachenwa mega yokuro iranga na chigosire skuru eyo nigo haikirania mabati ya skuru eyo munenjire yamo yogosira chisemi tanenje na Andrew Onyancha hoyu Onsase indo mwa Chris wo mwa aspiring senator engineer Adams Mwachenwa amabati ya twaya leta sengenjekero omunchinia we Adams Mwachenwa lenga abayiboli mba megate 30 request bagatebe class nkero gegotwa na kitwa leta ira mabati ya saidi ya 40 egere class yikekebe kwekebe uniform bune binde igona kitwa ikira se skuru ya Nyachogochogo Peter Okero yoro monyakiro bwe skuru niga mwiraneli ambia mono Mwachenwa asoko inyore skuru ya Nyachogochogo asekorengana nera kweranga nigo konyora yebiruke gima none kurwase ensema ya CDF ya West Mugirango Asamareta nekoro kwa mesapita marokero ndeno mogoko mana sana ase omwesimigo ito Adams Mwachenwa achita ase skuru ito ya Kanyartu bwato bokongo ibirasi bito byarigotwa akarua promise kolenta mabati 40 igo eke maene mnatoleka ase ground ye skuru Adams Mwachenwa omwesimigo ito kuja kuboria bosenda ase Nyamira county orentera mabati ayo asokotokonya skuru ito naende orentera bitabu ya bana ba ECD ekiana arutina baromba bwate obokongo na otora na bayiboli bane morojiro konyo no kuya kole timaiti go sabo iboli mwarorera mangana ayo una twikira gona raito atumirwe tokore buna tuna okora skuru chinde gweta bono gaiga twareta mabati asengenje mwamekete 30 request no mo senator oyeona today asensemo ya bayibori nigo borokie boigo mogoko asebatebire ngamba chigosire ganga yaye yokoriyo bo senator so mwaka 2027 elidali nengro gwa Francisco Nyakongo nche nomo iboruga iganya chogochogo naona somete iganya chogochogo toka 1956 niko hapa shule hii na ekero ya bereiga ya beire etana konyora no ene CDF nchusi ya konyora na ende bono iga Adams oichire twamoto akeringa mbia mono asengencho akonyire abayiboli okonyire abana okonyire ebirengeri by'ebitabu igogo to gwakanga yasanga mbia mono yasaga endera ko mwachinguru na oboremu obonene skuru yara tumbukira matukara matambe konya barayibande ko chabara iga barwe promise bune yura kinimbana gwikirania gina so mwesimi wa Adams yandoche okirandi muna kwane tasa bayiboli bosibwa ekereke kyo nigo Mwachenwa asira borokiwa ba ECD nebitabu yokorika munenjere ya moyo kwenekea na boigo ngosiro bare asebirasi ebyo birense ya serikali ya county ya Nyamira twareta ibitabu bya bana ba ECD ECD ready followed county government teriko chayaro abana aba nakikiagara twarete bitabu ebyo egere na baro banyore bana gokora homework ase program yo kurwe bitabu atokonyerwe county engima twatemire chiskuru chinyinge we have cut the close chiskuru more than 100 ase chiskuru chikobeke birama neoko eskuru ekoro etera se committee kwesa se general meeting yonsi engima bayiboli beskuru
baroromo senator nari bagocha barosi maybe amapatano ng'aki agocha korosia ekirasi kia skuru itwara konyire chiskuru more than chiskuru 10. Stephen Nyarikimune, Soko TV, Nyachogochogo, Bosamaro, County ya Nyamira.